Lihat barang ya. Oke, siap. Oke dah. Ya, ya. Halo. Kompi ka baranak tu, ya. Oh, ngah. Baa takuik ang, Den? Duduak samo ang. Diam tak dengar ya. Oke, rancak dulu. Halo, kawan. Bawa toke mi cek, kawan. Awak ka jua bantiang ko ah. Ayo, kawan. Ah, assalamualaikum. Wai, wayo yo. Eh, lah tibo, kawan. Ai, bantiang caliak di boskonyo, kawan, kan. Jalan, iyo, kawan, badan ko. Yo tagak, kawan, jalan dah. Tagak, tagak, yo, pi baleh, bantiang yo, umpak den ah. Baa teh carito tadi, lah tibo kawan toke? Toke murah nyo toke, di Jawa, di Medan, ko alam ape nomor saudara, caliak barang lu. Yo barang ko modelnyo ah. Ko badan pang, kawan. Ko lapeh nyo le salampanjang ini ari ka rayo lo ko ah. Ko kan lai awak stek ko ah. Tanang je lah dah. Ya, bisa ko. Wah, oh ya, kalau apo kan kolak nang urang nang ko. Jalua-lua se toke tu ko. Eh, ka bantiang jua sanang ko. Anak dia ka bali baju rayo ah. Baju rayo. Yo, pitih ndak ado dah. Oi. Tapi lah panjang ni kini ko. Ndak ado lah. Den, kuik lah den tiak deh, tak dirokok ko malam yang. Ah, jadi. Oh, nan ka mangkek bantiang kawan ko, toke dari Medan ko, dari Jawa atau dari ma kini ko? Nama-nama masuak arago memang beko nyo ko. Ado nan ide den cek kawan. Apo dah? Pak telepon baduo, tibo toke ni siko ko adu duo ko. Ah, jadi buliah bisa dinaiak arago ko. Ah, tu. Tok den jan lupo ndak? Tanang je lah dah. Telepon lah lu. Den caliak bantiang dek lu. Halo, Bos. Ini ada sapi nih, Bos, yang mau diangkat lebaran ini. Oh, bisa ke sini, Bos. Ah, oke, oke, Bos. Saya tunggu aja di lokasi, Bos. Nanti lokasi saya kirim aja melalui WA, Bos. Oke, oke. Ah, tu toke nan dari Jawa tadi ndo, kebetulan Padang kini nye, di Padang Gantiang nyo. Padang Gantiang kayaknyo. Yo, emang sudah Gantiang nan. Yo. Kalau Padang Jawa lamo lo nunggu. Kaba toke nan di Medan nan sadang diam bacang nunggu kopi nye. Telepon tu di. Suruah sasak ni ka bawah di. Di. Halo, Bos. Iko ado jawi lapan ikua ka bajua, Bos, ah, tapi ciek dulu agaknyo, yo. Ah, iyo, den bacang, Bos, kawan nampak tu din nye. Ah, di, Bos, awak tunggu di apo, Bos, dakek rumah kawan nak, Bos, dakek awak duduak dulu, eh. Ah, yo, bantiang nan, Bos, antaan mari dulu lah gadang kini, ah, tu ka jualnyo. Ah, tunggu siko, Bos. Ah, lah, rum. Dah lah, kandang awak tungguan nyo balanta lah. Tadi ko baru jadi bantiang liak. Tenang-tenang siko lu deh. Aman-aman siko di, kawan. Tibo kan ya? Yo. Bang. Iko toke dah. Ya, ya. Alah, alah, alah. Lah, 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 lah. Jan lah, je lah. Lah, sanggup ah. Eh, aden lo kawan suruah dulu, kawan. Lo kawan dulu, kancang lah kawan jalan, eh. Pitih tu yo, kawan. Ah, lihat, Bos, lihat, Bos. Ah. Ko model barang tu, ah. Iko? Yo. Ini ternak Thailand semua, Bos. Ori-ori ni, Bos. Badannyo jadi lah sapu, ah. Esok, Dik. Esok lah, pi elok, jan sampai disipak ni, ndak? Ya. Eh, gak panyipak, cek dah. Tacirik siko. Iyo, lah takana basi ale tadi, nah. Musuah lah, ho. Aja dah pakai parfum tadi lah. Oh, iko corona, oh. Woi, kau corona apa? Kau lelo lah lah. Sehat, bantiang mah. Baho main caliak lah, tangguang gadang lah. Ko talue gadang, oh. Corona nan. Ba modelnyo. Ah. Buah gadang lah. Buah apo gadang lo? Ah, talue gadang lo. Ikan panjang lo. Jadi itu kan apa resto tadi nya? Iyo. Ah. Ayo kalah dia tak. Itu nan bela maha Jawa kini. Iyo. Awak lo tahu, ah, macam-macam jumbo mewah agiahan. Yang ba kino lai. Nan mandua nya. Ah, nan mandua mak lah. Yang gadihnyo lah lai. Nan gadih bulan bisuak deh, kak kirim yo. Yo. Cari barang lu. Ah, ko peso ko asli dari apo, Myanmar ko. Ko duo hari siko ko. Batino, jantan. Jantan, tapi bantuak untuak batino, ah, warna agak kuniang. Oh. Agak bencong tu lah. Jadi. Yo, caliak mari siko. Iko talue panjang bana. Takuik bang caliak deh. Pundak e tu lah tinggi e. Eh, tu nan paralu samo jo untai di Myanmar kan, dakek e ka Arab Saudi tu. Malu dakek jauahnyo. Iyo, yo. Apa? Ndak apa. Apa kau bilang ini? Aku nggak ngerti bahasa Minang. Oh. Ini berapa pun harganya ni? Sanggup bayar berapa kau, Bos, yang itu, Bos? 15 juta lah. Waduh, 15. Tambah dikit lah, Bos. Waktu kecil aja aku ambil, teman aku ambil 18, Bos. Masa kau beli 15? Udah pas itu harganya. Bawa ke Jawanya lagi. Aduh, Bos, itu punyanya besar itu, Bos. Apanya yang besar? Itu. Telurnya yang tahu itu. Masuk kan? Bos. Kasih naik harganya, Bos. 20, 20, 20. Oi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos, bos, kenalin, bos. Ini toke dari Medan ini, bos. Ko toke yang sorang lagi tadi ko? Ya. Eh, ini, bos, barangnya, bos. Dikasih semua, lihat aja, bos. Oh, ini bagus ini. Berapa harganya ini? Bara talok di bos lah? Nah, berapa, bos? 15,5 lah. Aduh, sama aja keduanya ini. Ni tanduaknya terlalu singkek ini. Tanduaknya singkek, lapiak dia makan ini, bos. Ah, telingonya laweh pula. Ah, itu karena giginya yang sumbiang-sumbiang itu. Singkat. Ah, udah berdua di sini. Bos, gimana, bos? 20 aja ya. Mahal kali. Murah itu namanya. Gimana, bos? Dia berani 20 ini. 21 langsung angkat ini. Ah, 21. 25 langsung angkat ini. 25. 25,5 langsung. Ah, 25,5. 30 langsung angkat ini. 30. 31,5 langsung ini. Ini bagus ini buat korban. 40 naik mobil. 40. 41. 50 naik mobil. Bos, 50 dia, bos. Bos dari tadi naiknya dikit-dikit mulu, bos, kayak kura-kura jalan, bos. Mau aja bos kalah sama toke dari Jawa ini. Kasih naik harganya, bos. 100 langsung angkat ini. 100 gimana? 100. Ambil, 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 ambil. 100, bos. Deal, bos. Deal. Ini baru ya. Toke. Cabut kau, cabut aja. Pulang kau sana. Ah, ini bagus nih, macam ini toke. Awas, telepon. Ah, telepon anggotanya, bos, suruh angkat, bos. Tunggu dulu. Halo. Kamu di mana? Ah, sini ada jawi satu ekor ini. Angkat langsung. Bawa mobil sini. Ah, ya, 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 tunggu. Dah, assalamualaikum. Yo, ado toke apo-apo tadin yo, bos. Toke Iya. Medan tadin. Sanggup dia 100 juta? Iya, sanggup. Aden jo nan dulu, kandang-kandang kawan. Tunggu anta lo. Mati den tabalua sakali ko nyo. Pak di kawan. Yo pandai kawan malua tadi ni. Aden urang pakak, meng den alua, meng kawan nyo, den bae balagu Indonesia Raya, den kecek lagu Kasiah Ibu di kawan. Ka mano den tadi, dari 15 naiak ka 100 tadi. Salut je den di toke Medan kawan. Tapi 15,5 nyo kawan ah, tu 100 dibayar tu ah. Aden 50 juta tu den kawan. Jadi sajuta mua den magiah nyo. Sajuta kan lah dia namonyo dah kawan. Bayangkanlah di kawan, onggok-onggok lah bikin 1 juta kawan tu ah, ha. Yo, tu bali baju ayo anak den mah, surang urang 5 juta beko di kawan tu ah. Ya, den tu den bari kawan ah, main domino, main kua ko malam ni kawan ah. Ba caro yo. Ah, ndak, 49 juta 500. Tu den. 500 kawan kurangnyo. 40 juta 900 tu den. Jadilah, jadilah. Iko malam lagi pitih ko deh. Ang, kalau indak, wah, bantiang kawan tu, ah. Maleh den maguguang ka toke esok lai. Iyo, malam ko tunggu, kadai minggu ah, nan ka. Bantiang nan batino nan mah situ, itu kan. Amak lah jua ndak. Ndak ado untuak induak bantiang ko leh. Wai, nyo nan gadih cari minggu suak. Kok cari lo itu minggu suak lah. Tapi pitih nan 45.900 nan ko nah, tunggu ko malam. Yo, kawan. Lah, ko ah, baladang kawan siko. Tananglah, kawan.